Una anguila chico de YouTube. Ahí está. A ver si quiero grabarlo a ver si lo pesca, ¿viste? Claro, sácalo. Despacito, porque si no se va a cortar la tonta la concha nomás. No tire con todo. Se tiene que cansar porque si no te va a cortar la tonta. Ahí está por salir. Dale. Mirá, Juan, así se pesca una anguila. Cancita, ¿la ves? Mirá quién la sacó, el maliconete, mirá. Mirá qué anguila que sacó.